Жалғастырайық. Жайдарман талай жастың басын біріктірді. Мамандық та, кәсіп те, өнер де кездестірмеген жолдастарды осында жолықтырды. Бұл да бір тарих бетіне белгісіз жақсы кезең. Алматы экономика статистика академиясы, АЕСА, Алматы. Pienso que un sueño para sido no volverá más. Y me pintaba las manos y la cara de azul. Y de provisa en el viento la vida me llevó. Y me hizo volar en el cielo infinito. Volaré, oh, cantaré, oh, me lo Не істеп жүрсіңдер? Басекенді өзіңіз айтқан жоқсың ба? Бұрын тарихта даулар бишілер шешкен деп. Кімдер? Бишілер. Тарихта дауларды билер шешкен дедім мен. Бишілеріңіз? Қалай, басек, Мексикаға барып қайттыңыз ба? О, жақсы барып қайттық. Қалай күтіп алды? Асты үстімізге түсіп күтіп алды. Ә? Ана мексиканец жігіт патриот екен, бардық кездестік. Иә. Бір ауыз орысша білмейді. Тек өзінің тілінде сөйледі. Мен де патриоттығымызда өзінің тілінде сөйледім. Сөйтіп бүкіл Мексикадан орысша білетін адам іздедік. Орысша білетіндер бар ма деп, бізде кейде қазақша білетіндер бар ма деп қаламыз ғой. Сол сияқты ғой. Орысша білетіндер бар ма деп, ешкім білмейді. Не знаем деп атыр бәрі. Сөйтіп аударма шалдырдық. Иә. Бізді көр, ол да патриотты оқыстап, ағылшынша сөйледі. Сөйтіп патриоттар жиналып, бір-біріміз түсінбей, қайттық шешіп. Шешілді ма не? Шешілді. Е, сендер мен осы уақытқа дейін бір басеке екен деп. Иә. Қанша жыл уақыт бұл жұмыс істесіп келе жатқанымызға. Бір рет моншаға шақырмапсыңдар ғой. Кеше Мексикада жігіттер моншаға барды. Екі рет парға кіріп шықтым. Үшінші кіргенде әскерде салынған суреттер шыға бастады ғой денемнен. Үстім бәрі тарих екен ғой. Басеке, маған қарызға ақша беріңізші. Не істейсің? Бүгін менің туған күнім. Ой пәләй, мына жігіттер неғып жүр тойламай. Өзім ақ банкет жасап берірім, қайттық қой шеше алмай. Қашан туған күн? 29 ақпан. Е, ол 4 жылда бір рет келеді ғой. Жыл сайын тойлай бересің ба? Кім кімді қуып жүр? Басеке, анау Мексикадан алып келген көлігіңізді бар ғой? Жүргізе алмадық біз. Арқылы балдары жігіттермен тетіктерін шұқыладық, айдай алмадық. Айдай алмадыңдар ма? Жоқ. Е, оған кез келген адам айдай білмейді оны. Оған бір айдаса Ернар айдар. Жарай ма? Жарайды. Ертең екеуің боссыңдар ма? Бос, бос. Ертең жұмыс екеуіңе. Егіз болып келіңдер екеуің. Қалай басеке? Білмеймін, Назар. Мынаны сәл төбесінен басасыңдар ма? Мынаны сәл созасыңдар ма? Ертең аумайтын болып келсін бір бірінен. Біз не істейік? Біз не істейік? Сендерді білмеймін, мен бастай беремін. Мафиялардың кездесуі. Сен ба бізбен ерегесіп жүрген? Мен емес, сендермен ерегесіп жүрген. Сендермен ерегесіп жүрген. Е, мынауың қалай-қалай сөйлейді? Жекпе-жек шығады, сендер көп жекпе-жек. Жекпе-жек па, болды. Сен шықшы. Е, мынау толық қой, жігіттер. Болмайды мынау. Е, сен шықшы онда. Мынау не мынау, арқа ұзын ғой.
Сен шықшы онда. Мынаны қайтып ұрам, әдемі ғой мынау. Онда менмен төбелес. Сен үлкен сияқтысың. Е, 20-дан мен. Білмеймін, төрің үлкен болмайды. Барма, жоқ па, шығар. Осы енді бар. Мен дайындалып келмейсіңдер ме? Ағасы бардың, жағасы бар. Көке сөйлесесеңізші? Сөйлеспейме, кім ол? Бастығыңыз көке, сіз сөйлесесеңізші? Бастығым мен ешқандай бастығым жоқ. Сіздің бастығыңыз көке сөйлесесіз. Камера тұр мен енді. Камера тұр. Былай, сөйлесесеңізші көке. Алло. Айғайламаңыз. Айғайламаңыз Раушан Қадыровна. Е, Раушан айғайлама деме. Я, хабарласам. Хабарласам мен жұмыстамын. Мен үйге бармайды деп отырсың ба немене? Хабарласам дей ме? Айтпайсың ба үйде Раушан жеңшең інісімін деп? Айттым ғой бастығыңыз деп. Е, үйде мен бастығы. Қымбат достар, мынау тарихқа көз салсақ, Райымбек таяқ жейсің сен қазір. Мынау тарихқа көз салсақ... Түсіндік қой. Ескі нәрсенің біраз тарих. Сіздерің болған Алматы экономика статистика академиясы, АЕС Алматы, рахмет. АЕСА командасы Алматы экономика статистика академиясының басшылығына алғыстарын білдіреді.